بسم الله الرحمن الرحيم. Лайн амалаш. Сийна чӀаяларх бен ца хетар, шен динца, сийца бала бацар, маршонна нахаца гамо хилар, ямартло аьшпаш ши тӀам хилар, нах болу къонахой ца безар, цаьрца хьагӀца гамо хилар, дуьхьал къежаш шалхо лелор, церан мостагӀна накъост хилар, деш долу дика Ӏалашон дар, шен дикачу балхех байракхаш яр, нахана шен дика тӀех а деттар, нехан диканаш дохо гӀертар, диконехь шен дакъа ца лацар, массо а хӀуманца кхерам хетар, ша санначаьрца уьйраш а хилар, массарна а ша тӀехьаш хилар, бахам болчун хьеставалар, каде цунна ша гайта гӀертар, гуттара а иза хестош лелар, цо дена алахь а маго гӀертар, массо а хӀуманца пайда лехар, шен гайций бен бала бацар, ша санна болу кхин лаьш дебор, шен зудчунна а ша лай хилар, аьлла диканиг дохо гӀертар, зуламе аьлларг тодан лаар, нехан марзо а барт ца безар, питана даржош говза хилар, ислам бохург цӀарна лелор, даймохк бохург гаймохк хилар, тешам бохург дохош вахар, эхь-бехк бохург туьйра хетар, хьанал, хьарам дош ца хетар, ахча даккхар шен дин хилар, шина шайнах шен дош а хийцар, гӀийлачуьнца майра хилар, нахах шена эхь ца хетар, мехкаршца эвхьаза вийлар, мискачунах къа ца хетар, цӀархазманна шен кеп хӀиттор, къоман цӀарах а дог ца лазар, шен тайпан цӀе йожош хилар, ша волчарна а бале валар, вай декхар ду уьш даржехь хедор. Аьрсбин Абу-Бакр.